Assalamualaikum, saudara. Andai taingat situasi politik Aceh, khususnya Bireuen, mungkin kamoe nyang dominan sebagai santri, sebagai ureuëng dayah, tidak akan pernah mau berkecimpung dalam politik, apalagi menjadi kacung partai. Tapi karena situasi politik terkhusus di Aceh, leubeh-leubeh di Bireuen, nyang ka minim akan syariat, ka minim akan agama, nyang politisi-politisi jinawa dipeulhö syariat, dijalankan politik seakan-akan nanggroe geutanyoe nanggroe Israel, nyang oleh pejabat-pejabat maupun kader-kadernya maupun calon pejabat nyang uroe nyoe dilakukan adalah menjadikan rakyat sebagai budak politik nyang dibloe suara rakyat, nyang kemudian hari mereka tersenyum di ateueh penderitaan rakyat. Mereka kenyang di ateueh kelaparan rakyat. Maka uroe nyoe ata nyan hana pat teutuntut, karena memang geutanyoe rakyat, geutanyoe masyarakat awam terhadap politik. Karena tanyoe menganggap bila hana tateurimong péng 100 ribée, péng 200 ribée, geutanyoe akan gasien. Bila hana tateurimong ata nyan uroe nyoe, maka tanyoe taanggap lé caleg nyoe hana ibi sapeue geutanyoe. Padahai fungsi daripada dewan, fungsi daripada pejabat pemerintah bukanlah setiap bulannya memberi tunjangan. Kon tiep-tiep buleuen jak jok péng geutanyoe 1000 ya, geutanyoe 2000 ya, jak intat breueh saboh sa u rumoh, kon. Tapi beutateupeue, tayakin ataupun hana, mungkin mata tanyoe hana tutôp, han tatôp pandangan ateueh keujanggalan keujadian nyang golom treb mantong teujadi pernah oleh pemerintah daerah geutanyoe menginstruksikan barô seukeudar imbauan untuk menegakkan syariat Islam, khususnya di Bireuen, untuk geupisah antara pengunjung kafe, antara muda-mudi, bék duek bak saboh meja. Tapi peue atra nyang teujadi, ata nyan dibantah, ata nyan hana diakui, han disetujui oleh dewan nyang periode ka likot geutanyoe piléh. Maka uroe nyoe kekecewaan nyang geutanyoe rasa. Tapi bila andaikan kejadian terulang, ata nyan kembali geutanyoe lakukan, maka periode ukeue beuneuyakin tarok ie mata darah sekalipun, Bireuen nyoe akan anco. Bireuen seumaken kritis akan syariat, Bireuen seumaken minim akan agama Islam. Nyoe kheueh alasan, nyoe kheueh alasan nyang mendorong kamoe nyoe bijéh-bijéh daripada dayah, ureuëng nyang peduli agama, karena uroe nyoe meunyoe kon rot perang ideologi, hana kamoe susupi jalan politik, maka seakan-akan jalan untuk kamoe peujuang syariat nyoe hana lé jalan. Apapun nyang kamoe lakukan, mandum seakan-akan dianggap nyan kekerasan. Sehingga bacut-bacut kejadian, bacut-bacut pelanggaran, padahai kamoe menindak tegas atas melanggarnya syariat Islam, tapi di Aceh sendiri kamoe keunong HAM. Maka oleh karena nyoe kheueh, izinkan kamoe kali nyoe untuk memperjuangkan partai nyang geupeudong oleh ayahanda rohani geutanyoe bersama, almarhum Abu Panton. Nyang tateupeue partai nyoe adalah kon geupeudong untuk Abu, bahkan uroe nyoe Abu ka geuucapkan selamat jalan untuk selamanya. Sehingga Abu geukeubah saboh partai, nyang partai persatuan geutanyoe Aceh, semesti jih hinanlah geutanyoe na. Semesti jih hinanlah geutanyoe bersatu. Meskipun keudeh sebahagian saudara menganggap keupeue jak peudong lom Partai Aceh saboh teuk, apakah untuk memecahkan belah masyarakat? Apakah untuk jak pake masyarakat? Kon, alasan jih adalah ketika masyarakat, ketika rakyat, ketika geutanyoe merasa hana puas ateueh partai-partai lokal nyang ka na, sehingga masyarakat nyang mengerti akan politik bék plueng keu dalam partai laén, maka tapeukong lé geutanyoe partai daerah droe teuh, yaitu Partai Daerah Aceh ataupun PD Aceh. Nyoe kheueh harapan kamoe keupada generasi muda, ketika neutreun dalam politik, bék jeuet keu kacung partai, partai nyang hana jeulaih, leubeh-leubeh partai penista agama. Maka uroe nyoe, bila nyan keujadian, nyoe ubena droeneuh santri, ubena droeneuh ureuëng dayah, bahkan ubena droeneuh teungku-teungku. Bila neuh politik hana jeulaih, maka tinggalkan politik. Peubeuet aneuk miet aleh-aleh ba mantong. Tapi bila memang neuneuk politik nyang jeulaih, neuba syariat Islam, neutegakkan keubeunaran, neubasmi keuzaliman di dalam parlemen, maka silahkan berpolitik. Ajak generasi Islam untuk berpolitik di dalam bingkai syariah.